makhetho youth uyekela ukuthengela uthoka amabhiyu uthengela umama Mathomi. Nkulunkulu ngicela imali enjengekahamba khona ngizakhavela umama induku zakhe, khona ngizakhavela umasala induku zakhe. Ayilo mntwana unjani umasali uyakhala ekhaya belala bengadlili yena kodwele emali kati yena kwenze njani ubhizi ngamabhiya uthwele amajele ngaphalanga kodwa ekhaya kulalutho yena ugijimisa amacolo kati indaba ngalo mntwana yena vele kala ndaba kati yini mntwana landela into zomhlaba kanti yini mntwana ulandela into zomhlaba swana mntwana usukulandela into zomhlaba swana mntwana usukulandela into zomhlaba. Uyakhuluma lapho uthi umntanakhe kaboni ukuthi wamzalelani, kaboni wamzalelani. Uzabala amabhadi, umama kaboni lutho ekhaya, imali yonke emacholweni. Kambe shuwa ungaqakathekisa amacholo ukudlula umuntu owakuthwala 9 months shuwa emhlabeni. Hawu Uthengela makhetho youth, uthengela makhetho youth uyekela ukuthengela uthoka amabhiyu uthengela umama Mathomi, uthengela umama Mathomi, uthengela umama Mathomi, uthengela umama Mathomi.